Сендерге не болды? Кір жуғыш машина дұрыстап жумайды. Әр кір жуған сайын пайда болған қақ кір жуғыш машинаның жұмысын нашарлатып, оның сынуына себепші болады. Жаңа біреуінде 2 мүмкіндік бар колгонды қолдарыңыздар. Ол өте маңызды бөлшектерді қақтан және бұзылудан қорғайды. Кір жуғыш машинаның жұмысын жақсарту үшін суды жұмсартады. Өте жақсы, мама. Кір жуғыш машина көп қызмет ете берсін. Колгон.